Bonk. Bruh. Oh no! Hai guys, welcome back to my channel. Kembali lagi bersama aku Riri. Yeay, pasti kalian bingung kenapa di awal video ada sound effect? Yap, jadi di video kali ini aku mau bagi-bagi 20 sound effect gratis untuk kalian. Dan di sini juga aku bakal bikinin video tentang cara atau tutorial download sound effect tanpa ada link di description box. Dan sekaligus aku juga akan kasih tutorial cara memisahkan atau meng-cut sound effect menjadi satu persatu agar lebih mudah diproses dalam editing. Dan sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa klik tombol like untuk aku dan jangan lupa komen di bawah. Dan yang paling penting itu adalah subscribe channel aku supaya lebih berkembang. Oke, jadi langsung saja kita ke tutorial. Let's go. Nah guys, untuk di step yang pertama, kalian harus download dulu video aku yang lagi kalian tonton ini. Kalau kalian nggak tahu caranya, kalian bisa cek video aku yang berjudul Cara Download Backsound ala YouTuber. Dan perlu diingat, kalian harus mendownload dengan format MP3, jangan MP4. Karena di sini kita akan membuat file MP3 yang berupa sound effect. Jika kalian sudah selesai mendownload, kalian harus memiliki aplikasi yang bernama MP3 Cutter dan Ringtone Maker. Kalian bisa mendapatkan aplikasi ini secara gratis di Play Store. Dan aku juga akan melampirkan link dari aplikasi ini di description box aku. Karena dari aplikasi ini kita dapat memisah-misahkan sound effect yang tadinya panjang menjadi lebih dikit dan lebih mudah untuk digunakan. Nah guys, jika kalian sudah download aplikasi ini, langsung aja kita masuk ke step yang pertama, yaitu mengklik folder atau icon folder yang berjudul Cut a Song or Music. Dan kita pilih di sini video yang tadi kalian udah download, video aku. Ingat ya guys, formatnya harus MP3. Langsung aja aku klik. Dan setelah itu dia pasti akan muncul tampilan seperti ini. Langsung aja kita klik OK got it. Dan di sini aku akan menjelaskan fungsi dari icon-icon yang ada di tampilan dari video ini. Oke guys, kita mulai di icon yang pertama, di panah yang awal ini, yang paling atas yang aku lagi geser-geser ini. Fungsi dari icon ini adalah untuk mengetahui posisi awal di mana kalian akan meng-cut video aku. Dan kalian bisa play, kalian bisa dengerin dari mana kalian mulai meng-cut video aku. Nah, itu udah aku contohin ya guys. Lalu kita masuk ke icon yang kedua. Ini panah yang ada di bawah ini. Dan panah yang di bawah ini berfungsi untuk mengetahui akhir dari cuttingan atau akhir dari posisi di mana kalian meng-cut video aku. Dan aku pakai contoh di sini ya guys, karena kita untuk buat sound effect pasti dikit-dikit ya suaranya. Kita mulai play. Nah guys, itu udah ketahuan ya guys suaranya. Dan setelah kalian mengetahui suaranya, ini aku contohin sekali lagi ya, kita dengerin. Nah, ini suara sound effect yang pertama. Lalu setelah sudah, kalian klik icon yang bergambar save ini di pojok kanan atas. Nah, di sini kalian harus merubah tipenya menjadi tipe musik. Kalian harus ingat ya, menjadi tipe musik. Nah, setelah sudah, kalian rubah deh namanya sesuai gambar yang udah aku taruh di video aku. Kan untuk sound yang pertama ini namanya punch. Kalian namain punch. Lalu klik tombol save. Nah, udah ke save deh. Nah, sekarang kita mau cek apakah udah benar tersave. Nah guys, jadi sekarang kita mau lihat hasilnya.
hasil dari sound effect punch yang tadi udah kita save. Caranya klik aplikasi file manager di handphone kalian, lalu kita lihat di folder penyimpanan internal, dan biasanya dia ada di folder media ya guys. Dan kita buka folder-folder berikutnya. Teo, sudah terlihat guys, ada di situ file yang bernama punch. Sekarang kita dengarkan. Dan berhasil guys. Jadi kalian hanya perlu mengulang step-step yang tadi sudah aku contohkan untuk mendapatkan hasil sound effect yang lebih banyak. Nah guys, jadi itu dia video tutorialnya. Cukup mudah kan? Kalian hanya tinggal mengulangi step dari nomor 5 sampai dengan nomor 16 untuk menghasilkan sound effect yang lebih banyak. Kalau kalian mau request sound effect lagi dari aku, kalian bisa komen di bawah. Nanti bakal aku buatin video full sound effect tanpa ada akunya. Dan kalau kalian mau request video-video tutorial berikutnya, kalian juga bisa komen di bawah. Dan kalian kalau suka video ini, jangan lupa klik tombol like. Dan jangan lupa share juga ke teman-teman kalian supaya video ini lebih bermanfaat. Dan satu lagi yang paling penting yaitu adalah subscribe channel aku supaya lebih berkembang. Oke guys, happy trying di rumah and see you in the next video. Bye.